osoby, do kterých praco jak ciężko je to ktoś starszy, choć duchy młody. Kto to do ciebie, zastanów się. Ja mam na myśli kogoś ważnego, kiedy swe święto bez zima mo. Z tytką bombonów, z kwiatkiem do niego, chętnie we styczniu bajtelku no. Bo u babci i u dziadka nigdy nie mierznie się, bo to u nich przeca dobrze. Fest dobrze czujesz się. Jak przekroczysz próg ich domu, to kołocza czujesz wój. Nowne czasy widzisz zawsze, jak patrzysz na ich dom. Z babcią pogodą szło heklowaniu, spytasz jak kiedyś i żyło się. Łona pogodą o wychowaniu powie, że przeca nie było źle. Z dziadkiem na kole w raj zapojedziesz, wskaże ci miejsca, które on zno. Albo przed chałupą se z nim posiedzisz, a on ci legend opowie 100. Bo u babci i u dziadka nigdy nie mierznie się, bo to u nich przeca dobrze. Fest dobrze czujesz się. Jak przekroczysz próg ich domu, to kołocza czujesz wój. Nowne czasy widzisz zawsze, jak patrzysz na ich dom. Bo u babci i u dziadka nigdy nie mierznie się, bo to u nich przeca dobrze. Fest dobrze czujesz się. Jak przekroczysz próg ich domu, to kołocza czujesz wój. Nowne czasy widzisz zawsze, jak patrzysz na ich dom.